we are looking at akero musaja go participate benefit kero nekerata igore kiek nekerata go participate ase okubwata na buya na kwa niaba ya motegereri gwatabire nga umusaja natagire go participate na go create conducive atmosphere in community yeke umusaja gitagire go koranga gera bono mwana ataye mwana andare dara iburu na umusaja gakiagoja imotebe ngo mwana agoje kumanyo umusaja kalenda. What is that? Umwana like omonto manene nabagotole stress kalenda yangina. Okay. So for example wachiri wasene maragoba osaja ndono ditoko atanga nangu chibuli kora wonga chombe nchanyo macho buli without even knowing osabantu baramba keke bantu baramba gira kusembu yabale wacha gira chingoko wacha chombe and what have you hata ulizi kama watu wameshinda aje the whole day. Yes. So simple things like those abantu barabumbu yabali tukuligima mbaragira buya before tarekana na asichombe kolese nona majukumu mongina okora serituko by maybe chombe chinaora chitenera chinga kinga ora te chinsi aga in advance so that oyole muri takora cake tacho kolega sie nyingi. Okay. Pia even simple massages. You can massage your wife or your partner maybe in the evening to bring some love moments so to speak so that na no mwana wako manyango muntu nakara kike ananijali bado so na kuko tebanga umusubati uyo kaimugeti umwana enjero musaja ko mutreat nere ko bari received baka so mwana very much so ego translate directly kuja so mwana. Asante sana. Sasa hiyo point imesingi kabisa ikiingia ndani imeona abo basaja motegerete kabisa tigagojo mugunge bwadere tigagojo nago chaka como rogosa na lioka ngangieke bikombe binga gibire sai gakia ngukia gutuma what she is undergoing. Anyway vizuri sana umubisanga tigokira ndibi yakigima tigango torera nase umungwana na ngakibona kwanda yogurukwa Alfred Mutuka nyachia Alfred Mutuka yes. Alfred Mutuka mati ahenga kyo understand it yo musaje kubwatera ni kwa sensemo yokolenda na actually go take care yo mwana kabisa biyamano moralia umusaja nabwate roli enene aso oboreri bwo mwana muno yo mintaikire ko baga gukwana umusaja naganiri koba closer ase omongina ekero liria litukoliria kurwenga kimune bwatera ndiri gutira arwo marembe babwatera ne kiduty alafu umusaja tabone tikoba ale no mwana ekiagara totebe umwana iboirwe okira sense that bonding obomo bwa matembo libo kwagacheka emotionally aso mwana na abayiboli gati abayiboli nkonyo arora range abayiboli umuyiboli umusaja igiye kwamba korokana nga erol bose duty ne yo mongina korera omwana omanya kobale omisi obuyiboli bwa omogaka kitukoroka fatherly love yekara ya Misiri omwana obale kibirengerere bose emotionally na omogaka so kwanya ro mwana abwate obwa matobonene no nangina kubwa omogaka erebuya omogaka atakeire koba ange basirana egere abana abakine amo ebintu nebinge omogaka akokonyekere ara ange ase omwana bosasa abana are involved ekemo nkeringa ekero mugaka arenka omwana agakoigwa are secure yani abwate security nonye kagotara guchiaria abwate obaremu abwate obaremu boisa ine kiagera karore tata aruche tata muna security so ebi byonsi mbwene tagochangia. All right. Asante sana bana Alfred nakubaliana na wewe 100% ikiagera abana mundu tayo bakori organize what chinguru naise na ndeba madengo na abasigari na bajamba kunyara tata. That's what they understand. Sure. Asante sana Deborah ibintu byonse nabasaja bakwanire you as a woman
Yes. nga kioroje impact kioroje aye kero musaja kubwaterani gwa samangana yokurenda umwana na go create that conducive environment na gukora ibiyonse byakwaniru aye nga kiura commenting nga kyo gufili aye no mukungu aende nga kyo gutakaye gwakorerwa inche muno mukungu na bongo firi buya gose na bongo eyigwa gose na bakungu na boto kweyigwa ekero our partners barange na intwe na mbeye muna ba minto babere bakoirora tinta itikoirora iba kwanire lakini mentenga ekera bagaka baito baramo na intwe gosaba sacha baito baramo munech partner chiabo abana abaige bagofirise kiwa bakorora buya buno byo minta rule godukwana na ande bono negretie egokea gose ekoruopi bana bande mba kona kubachecheri gose kubachongeringa kieke bono eba kuigwanga mbuya bale mbale supported asenga yabo nande kabe na boto gotaka litwe bwateraneti abakaka baito bana gotwa busenda in fact yo kwa busakoli ko na kwa buswenda liya sali umwana uli araire umwana uli akogoka na mbeyemo namba ya kabere bwigunga oyonta ata ya create pond yo mwibuli okurukutata gocha so umwana no bwanjani buli bwagenderera nande gento kende abana bekero bagoja siko okuno communicate tayare a communicate tibone kero na ibiro mwana oyo iga is just gocha confirmunga oyo twakagambira nera ko mbisiri ndali oyo nera tata saudi tu saudi kerarenda na bako yiwe kerachire siko pono no confirmunga kai oyo nera tata ol twa communicate nere ekero na renge ntamoroche na bono na mororire igaba gaka baito na botoku baimisa kegi maigonga mwato konya si asoboreri oboiga timoto tigere buna bakungu egekogera amangana yayiga nakonya abana baito asokore kina no kina kwa bokuya. Alright, asante sana Deborah. Ntaragenda sumo bisa Daudi kurwase Ministry ya Health tiganda ina na Alfred Rimo. Alfred Rimo nyetaye no mugusi na ende you understand ibimire bingi byumugusi culture n'ibintu binde umanye de bintu binde bigusige tokonyora biko tanga basaja ngo manyete sinaro tobwe ndigoika tima dinkyura kwanire na ende ngakibi gusiye bigo ja bya affect garokende umusacha kolendo umwana bunetakeire na kumuikanga na gukora ibyo stobere to discuss egasema mbiye mbiyamano korengana ninse mune kogenda umwana natakire gutwara exposure yense y'ibintu byense kyagara murabano isikuligeria abantu bari digital ekero konyora abantu baito tutumbirete bimira murabano umwana aga kerokende umwana tali goiterera umugaka amaje kiagara umugaka nabwata maskani yaye ekineke mire kebe ninki umwana no yoito twensi tokolera na umwana karanyori rubosto ekerenga gitekenene ngeringa umwana abebuya achiko tokonya mutwe nkonya orore nande ekento kende ntubwate bimiranga togo sibinonya mnantu abakaka togo sibye nonya yanga kyo umwana bose tokubekera mwana yanga togo sibyo umwana lakini tunahimizwa asenge ncho yobomo na asenge ncho yobu yabokorera umwana ulia egera umwana oyo atwara ubwa matubuya na abagaka bose male environment igere buya abagaka nabogo sibyo umwana nabogo sibikyanga kyo umwana otokonye duty omongina no mongina nere mwanya bantu munondo bwensi okorosa munondo bwensi so mongina nabonete okonywa alafu ekemireke ebintu mbere bya etrune chingaki ekero bya etrune chingaki oise kogendera kubitubera ko konyoranga abana baito batigaire magega ekintu tokoroka chi milestone stages otabwati apali na umwana nabagukina oragerete buya ore buya omorro mubere lakini temine tingayigo igaikiranete kemubera bose afya yaye boronge ikiagara ninki umwana we karo murinete ari atakeire murabona bose nendagira ngina tayayo ganyete nginache ngina ne arogocha kuchiasa no umwana ebintu muna okochiasa no umwana abagaka ntubwene tokochiasa na abana ikiagara here no tokonyora obongo boko ba stimulated we tokobirokanga stimulating activities tokokora na abana ekero obongo bwa very stimulated omwana akuyaga cyo mubere physically emotionally otwara thinking and cognitive omanya go develop no nyene chinyama tokoroka fine motors and cross motors chomobere yagera omwana oagache kabuya omwana ka kogenda no ina abana bande kale busasa abantu kati ikokonyara ngo omwana oyo gari intellectual
Alright. Ndiamana. Asante sana Alfred asukwera ruku ya sana ndagete kurera nase umobisa Daudi gakura se Ministry ya Health tukondera ibintu binge sana bwana Daudi timaje tinga cinchirankire kire raisi intubura basaja tubonerete kwibwatana na kiro cya singinji yo kuburigero gokonya na kurinda umwana asinginjo yo go strengthen the bond between umwana na izati maze tinga nkire cyo ra advice y'abasacha ayibino umobisa gikira irere bono musacha nere ko participate buyana kero kende kuburugero buyobulindi bw'umwana asiki stage tofauti chio umwana. For example karalenda yangine twateba umusacha guitani ko provide koliye ndagera na koliye chibesa ateka chingaki cyo gochesa no mwana yolenda yangina through gochesa nangina. That is one area. Ekero mwana ya aiboirwe ugocheza bado kuendelea. Yani you take active time in time ya kucheza na mtoto. Because chinga kichi nyinge kero mwana kucheza ose nyomba akataiwacha kucheza. But instead wanataka tori kichinga actively this is my time nicheze na mtoto kidogo. If I give a person example, na njino mugusinde na ndino musacha na ndimbata abana. I have 4 children. Ekero nachaka kunyora masomo haya na nje yo kucheza na mtoto ama ya kushiriki kikamilifu ndo chengo yobo moyo nimeshiriki kikamilifu na Yesu. Na kakara is about 6 months. So I'm making sure in the morning ndio lazima ni make sure I'm smile na mimi before I leave for work. Alright. Na nikikuja jioni pia I make sure bado I'm smile na mimi. Alright. I'm also making chitoi chinge. For example, itoi une balloon. Yes. Mwanye utanere. So that anacheza na hiyo balloon. Mnacheza pamoja na yeye. Asoko cheza kono mwana. Buno yomintate bankoleta kule oko kina ko bongo kwa wango. What we call cognitive development. Ngogera kule tuwa refine motor skills. Yani for example asokura mbali ebintu biri safe of course. Alright. Ono kora chito ichire age appropriate. Chire yani nyamwana ikire akasa kwagura eto ibune elimo piroko kogenda uchimotu kusudi umwana nyobwati asobwango alera chikwagura asobwango. Alright. Again tongera kwanera milestone development. Nentu na bero byabana abantu basacha tu manyango mwana kerale ejigete ngento kyabenta gukora kusudi tati kotigara magasa abana bande. Ndi abenta go smile, ndi abenta kwagura, ndi abenta go kuchaka kubutatere gutarire bintu ngana bunayo. Alright. So manondo chenga se asamangano gocheza no kuragelio mwana. Do you know it's easier umusacha kuragelio mwana gwetani umongina kuragelio mwana because umongina mwana al focus diagonge batekero tatu mabara ile gosine sana ya kumuragelia so not a focus anajua huyu mzee ana maziwa so I'll have to eat what I'm being given. Alright. So you go in summary kucheza na mtoto kumuragelia na unogo sivyo mwana hata kungarisha nguo za mtoto. Alright. As much as mila pia inajaribu kutuzuia lakini we want to grow. Musajo juzi bya umwabisa Daudi. Musajo juzi bijye mwana bantu mbako beke nyoro mu ikaransi bamekaliwa chapati bwana huyu. Anaweza kuwa wanaweza sema actually they will say that. But ayo mwenyene yes. If you know what you are looking for. You're looking for more bonding, more development. Right. So that mwana tuwe if I go a little bit back again. Njira kino eno mwana agotishwanga you are making a mistake out there isongo kararike isongo chari. Yes. So he understands seeing father and the discipline they're the same things. Kweli kabisa. Yes. Habari tumeipata. Asante sana. Timagide bora ngendo kwa ora mentabu ntagete ko komentabu bado kunerege ntoga iganga ki tatebenga abarayi bege kanisa ngakina barabu baguchangia kerokene na support kibakorwa ase okwebwatere ni kwa basacha na barabu asamangana yo kuburugero kubulindi bwa abana na indekero kende totebenga inkyura tabye basacha bali bege netenga kerokende ayabuno mukungu bweka. I'm referring to you because you're here ngayabuno mukungu nayo takere kulinda abana biyamono moralia niki kinale komenta so yo minto mo bisarure gukwana ingelinga na bakora yelia mwana na bakumusibya
amwake bakamafuta na bakomoteberia nyare kurara igo korire roli elienge uno musacha rasira senjoboreri bw'abana nabo igo ekera basacha bakorera yonsi asenga asokini kwa omwana oyo bono as a whole family ngo defer bubare stronger family bono amate yabo toyoroke ngo kinere etabwati gwatanne kakonde kose gwanjereri konde egeko gero gwanjerie kugocha ime namune mama nero tigiro mwana lioko korenda obwanjani boli gochi aseise ngona gokea bole asenje ya distance iri kero kende omugako lyakale goteberera ngango lyare ale atetori na toragira na tokole byonse aso omwana cannot understand tatango lyakale all right omwana needs father's presence asenga okay na baiboli ya bonse all right bono I wish to thank very much ADS Nyanza yaletire program yiga gusoma radio yoiga ase kenyoro twarukorwa asibora sub county in fact yaletire mu radio yoiga is almost boniga 36 months chigo chikoera our males in Borabu have tried so much despite the challenges abagakoli bagotwaranga musajo oli waji ko abo kungu clinic musajo oli nayo gwero mwana clinic our males in Borabu sub county have made a U-turn yani baonjokire bono bachakira bokoreri boli bwoboreriamo asabana nabo konyora basacha baborabu although no talibonzi but majority of them nabago support omokungu omokungu gero kende onyorire egasi akuno gosubiri omwana oli chianga aende gosinege teacher na koroseria litukolio mwana atakiri ku clinic a father can take a child to health center annual service area takire buna immunization nechinde chinyinge right abasacha ababoigo naho bakogera kero kendo morembo serikase chinga ADS Nyanza ase program yiga nebegete ime faith leaders aba raibo kwegena faith leaders yabaiga ekero kende mufutano rabe kogotoka ase chinga naho bagocha ba intervene baba guide through the bible baba somere buku baba kolera counseling el faith leaders baba kolera namasabo nande efamilia yu yabwatana yagendera buna butambe present luna to kwa naiga asbora sub county male involvement ya pikiri and we hope for the best. Alright. Asante sana Deborah asingincho ye chinkwani chichingi ya kima chugo sige toko nene sana. Igonda dekora ligeri gaiga ngira nase Alfred dekero kuligeri ya ebinte bibionsi tonya leko batoko kwana ase oko involve wabasacha na barabua aso kuburugera ubulindi bw'abana. Timanye tinga ndage tosuka gocha se Mike ya obu ya kigima eline na litura igwana nebuya inkiorengera tikera bekera basacha bange tule bwatera niga singincho yoko ba caregivers na kero kende kuburugera buya ubulindi bw'abana nako bange nago create igento tokoroka conducive environment was atmosphere singincho yoko nenga abana baitongo bari bya nako kora bonding bya. What do you think igento kimachibu kikera lete egente keke koleta machibu exas ke gocha kuchimutwe ki abana baito bagotwara match exposure abana baito bakutwara bari informed bakonyora bari informed nande egentekeiga munatwate abakurwa sensemo ya milestone stages ntonyare ku eliminate obokomwe oboke busobo nene buri abana bagutwara munabona oborema ekero konyora abana mbali bakoiborwa oborema bwarenge gutangirwa emetienye ebere bwa okina na abaro bwa sobogima bw'emyaka yonsi egento kende security y'abana teliko chikoba threatened ekiagara abantu baito batware exposure obareri bunyare koba ubuyasa abana security abana barendire murocha abana chinga kicyare aro kuyikona nabagaka abanene batwara abana ba rebel so ebintu nebyo mbe reduced egento kende nensemo ya education boniga nererete ki ya keregento omwana ndugwensi urabe oikereira amasomaya nanda akorerwe kwendeye buyayiga igokonyoranga nagenda nonyene class ime igale bwate information knowledge yo kwegendereria na kunyara komenya igento kende social interaction ya abana baito omwana musiga batabanga kesomonkirigo
ngeli kungaini yego kinya ngeli kungaini yes so bone kera abana baito barura sege ngamuna nega somo barura sege somo abana baito bakoba abangaini nonye social interaction kati y'abana bande gokonyora umwana oyo amanyete amaite responsibility yaye amanyete asako chiesa oika busasa akora ibintu byaye oika so umwana bwesigete. Asante sana Alfred. Nataka tumuini kirudia motegereri yake ayulia tutegereta sema mbiye na bugoto wakire simi yaye timati gose kuumirana na musacho ndolia wibuga tariti na mangana yo kulinde familia yaye kotege ke ovu mwana ye atagete korro mwana nga kiago kina kumuikange bachi esanere kero kendo sibichi anga chi mwana timati experience ki watu walira yake rukurigiri musacho buno iyo ayabona motegereri kisimi tubuga tebiri satoiga 0706181822 na 0796988630 kona ngo 92 ikokogeda point iliyo kwa tutabinga ki ayenga ki experience kia okere kindly enkayo mugusi hello Kisi FM nere enkayo mugusi ngoyo oya nere shapikiriga ni kabisa yes yoga kigorogwa ngoro Julius Julius kurwararia gasa grogu metamaywa metamayu gena gasiri bolia subwango sana ngori bunanje mbata babere ngole nabana ndite buya abana babere abana babere bwate kero kubalinda nga kyoko iwaye no musaje kero bayigetange kero gusabusiri mwana none yanga kwa muchinjiri no ene nepi na mambo kama haya ndite na bongo igubiya garonde ndeta abana bana kyagera na abana okay asante sana baba shukran sana Kisii FM hello Kisii FM Mr. Du na wageni wenzangu amjambo hatujambo sana nani bila shaka ni Ngodiuki kurwa ikabara wenzinyo karibu sana Ngodiuki naenda bagani bambura babo bakurwa yes I'm one of the ECT promoters okay sana nimesikia vile umechangia ndio mimi maoni yangu itanga nitaitako tebanga ekarona achagita mafundisha haya na nkonyete mono asoburendi bwa bana bane mostly ngendo nkonyete nje na amanyete na ale soka nje kiza jeri ndirukumira na anda ake nanyora abana barari okay lakini kuruwa na achagita ko na mafundisha haya mapema change na abana nowadays we are interacting very well all right na hande ndo jengi ibintu mbiro batale kontedia ba kontedia. Asante sana Ngodiuki kwa sababu ya muda wacha nichukue simu nyingine hapa Kisii FM hello au yukaondoka Kisii FM hello Adu yes ndio yole na bagani yao mbia mono sana watakira ya biasi aira wana kwa brade sibe kwa kwani du yes karata tibina mwana na ko yule bana tigani bo ile ndongera ube kwa ayo amakwana wo amasaje yo amakwana na mwana akutumanya isene jensita tiro mwali wa bana ntonda mutezi umwana akutakira zero kumanya umaite enda kumonta kwa bali mulito wanga muti matuko no ena bira akwango musacha pti atamboikate yo mwana oyo yenga oyo tatu ni bakakora not zero hiyo tu okay asante tuchukue simu mbili tumalize jamani kwa sababu ya muda Kisii FM hello Kisii FM nari nkai mugusie nari kulisinza muzaka nyara tindireti ndio bono ngo saba genyabu buya sana batera kiramba ngana maya all right lakini bono diswali anengori ni natoi kana rendo mugori omosacho okute mapema abana bae bataramu manyabuya abwa tubona ba tigango batwereze bina kituboneta papa. Asante sana jamani na hapo ndo tunamalizia togenda ze Daudi Daudi omo sakoro Ministry of Health tichakire lilio mwali kindly kigandira bit tricky usekero kendo musacha babere no munginoye bwibwateranire orobasade ni kwa bahati mbaya and God forbid umusacha uralire ngaki umwana yaguchukina ngaki atagere ko ba njenda tebe esekinga kunecho nzachinde umusacha yogasirire yes abwata muraba mwabo chiango nchiro abantu bande mbare surround society you we can have father figures abantu bale play a role ya tatu mwabo for example jogo guide umwana ya kucheza na yeye igonda atai musoto na identify umusacha yomo uli right family member uli ara trust right so dia play a role unejo all right so it can work
Yes. Tricky sana lakini ndilo jibu. As of now, that's the best scenario. Yes, we have to take it as it is. Yes. Biamono sana. Nkagete nga chidega chitu chaelire. Tigato chake na Alfred time tinkura korera krato gukora chinkwanechi amangana oyo mweli naraliya. Biamono moralia. Litangani kabisa ntagete koiraneria abaminto abategereri ngambiamo nasogo totegerera asengaki ria kabere tigangirane ekiombeke gya ADS Nyanza asomo radio yoiga konyoreta na intuigo cha sensemo yaitu munabagusi erinde tokonye egesakuge gocha abana baito nande narenge koboria nga asichinka chaito tigabagaka mono tochangie asoboreri bwa abana asichinga kimurichiga egere tunyare konyora amatoke amaya ya abana mutwe biamono. Alright, asante sana Deborah. Dakika sekunde 30 hivi. Biamono murali asiribaga nande biamono asaba totegereri bonsi bembeo asiri tukulia lero no murubiri yo lero nchigo nali gutigara tayari nguimisa abagaka kerenga asebale patigare wesonania asoburendi bwa abana nali turanyore omogoko monene asichinga cheitu nalio no ena abana baito barakine babwato omorembe bwe birengererio no ni gari asogo socialize na okora binde abaya iboli abatwensi twesona nikegimeigo asokukina na kurindi abana abaiboli baito abana baito. Alright, asante sana omwobisa Daudi. Nanje tigamba kere mwensi abatagereri ngambia mono ne studio naro na washukuru because without your intervention kuna program nzuri kama yenge julikana kweli. If we take our MTM program as a tree, we are playing different roles. Be either in government, be either in studios like this, be either the ADS program. We are all concerned no waleribo mwana. So you go na saba search at large tukona mila na desturi lakini no wachoro manyenga email inanisaidia pia inisaidii kweli kinga kuna kwenda chiri. Alright, so mbiamana sana, asante sana, nimeshukuru kwa muda wenu. Tafadhali mwacho motegereri yabona otogukorera chinkwane cyose mambie yegide ka ibere cyategere korga chinsa isatu kibono mambia chinsa chia Afrika ya mocha ine nkai mugusikisi FM nabona gutambe birango tunyara ni 94 kutane yemo mangana maya sinchire wikirano y'ichinse tunarakubokera ina short one ne Ronald Mayaka nchenguru kwa MC Dodos tulia hapo ulipo usicheze mbali litukolia ankyo na ende ntobe nabageni abo mwacho motegereri gongo sabanga litukolia ankyo bona na litora ligeririe support ekuruwa gochia se abana babake bakonyora abana ngakibonde ko ba treated na mambo kama hayo. So kwa leo tunatia kikomo hapo, naomba usicheze mbali. Gose kanyore bimura bitatu gose bine ndiyera abanyabayisya baito bamingo kamenyo mwako yomo ndiyera rema mwamuruka liteba kwani ajaze pipiria sara tabete myaka design atabwati umwana nonya Ibrahim mwere na mozereti abangena mugusari kogenka